Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Бакулевы номыл зӕрдӕнизты медицинон центр ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц. Мӕскуыйы дохтыртӕ 2010 азӕй нырмӕ ӕрвылаз ссӕуынц нӕ республикӕмӕ. Ацы хатт дӕр та 3 боны дӕргъы сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны бындурыл ӕхсӕз дохтыры лӕмбынӕг бӕрӕг кӕндзысты чысыл пациентты. Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Лӕмбынӕг басгӕрсты фӕстӕ Ким Сафоновы ныййарӕг Наталья лӕмбынӕг хъусы профессоры амынддзинӕдтӕм. Сылгоймаджы рагӕй фӕндыд зындгонд дохтырмӕ бахауын. Ӕмӕ йын бантыст. Йӕ лӕппумӕ зӕрдӕйы дывӕрсыг артериалон ӕхгӕнӕн клапан сбӕрӕг кодтой фондзаздзыдӕй. Специалист бамбарын кодта, ахӕм низы хъӕд арӕх кӕй рабӕрӕг вӕййы. Бирӕтӕ та йӕ зӕронды бонмӕ дӕр нӕ базонынц, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕхъыгдары. Ахсджиаг у ӕрмӕст ӕрвылаз ӕнӕмӕнг медицинон ӕркаст. Большая практика, я видела очень много врачей, видела очень много центров, вот, на очень высоком уровне. Это просто профессионал, потому что мне есть чем сравнить. Вот. И человек очень грамотный, очень открытый, очень доброжелательный и, видимо, серьезный профессионал. Нам понравилось, потому что он прямо вот так зорким взглядом увидел, оценил и возраст, и особенности моего ребенка, и ободрил. У него такая жизненная позиция очень положительная, и он очень проницательный человек. То есть я считаю, что его уровень высочайший. Специалисттӕм бахауынмӕ фӕсдуар ӕрӕмбырд дуне адӕм. Бакулевы номыл медицинон центры дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ кӕй ссӕудзысты, уый тыххӕй цӕрджытӕн фехъусын кодтой рагацау. Цалдӕр сахатмӕ ӕркастысты ӕртынмӕ ввахс сабийы. Педиатр нас известил о том, что сегодня будет здесь консультация, и поэтому мы вот приехали на обследование очередное. А так у нас ребенок прооперирован. Очень хорошие врачи, все внимательные специалисты, грамотные. Спасибо им за их профессионализм. Дохтырты къорд республикӕмӕ ссыд ныр цыппӕрӕм хатт. Се хсӕн центры хайӕдты разамонджытӕ, медицинон наукӕты доктортӕ ӕмӕ уӕлдӕр ӕмвӕзады специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у низы хъӕд сбӕрӕг кӕнын. Операци кӕнын куы бахъӕуа, уӕд та йӕ Бакулевы номыл центрмӕ арвитынц. Республику мы знаем, соответственно, у нас за эти четыре выезда накопилось, ну, не менее 80 больных, которые были прооперированы в нашем институте. Поэтому мы уже поезжаем сюда, как к родным, к тем детишкам, которые были нами прооперированы. Слава богу, произошло без каких-то происшествий либо каких-то тяжелых осложнений. Поэтому мы едем уже как к своим, и принимают нас здесь как свои. Ӕрвылаз лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнынц 200 сывӕллоны зӕрдӕты уавӕр. Ацы хатт сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны бындурыл цӕрджытимӕ ӕмбӕлдзысты 3 боны дӕргъы. Калоты Дзерассӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.